Soba. Bo panchayat to? South Korbuk. Tini oro sab sab phai manjak phaikha? Tini oro phai manjak phaikha chini wngkha Korbuk RD block ni additional BDO sir, hinkhe tei obo Anganwadi worker ni chini sir supervisor, hinkhe tei oro panchayat ni secretary, hinkhe tei oro je panchayat o samung khai tongnai chini chairman, vice chairman songrok borok tei chini bwrwi rokni joto SHG group ni borok rok bo phai manjak phaikha o soba o. Tini o soba hai khe panda o je kok salaimani main uddesho tamoni twi kok salaikha? O tini oro soba o main uddesho hinkhe chini bwrwi rokni bagwi tamo tamo problem, hinkhe nijini para rogo tamo problem tong, abo twima rokno salaikha. Hinkhe tini main uddesho hinkhe chwng bwrwi rok ba bwrwi rokni kokno, jate bwrwi rok o gorbhopoti wngphuru rogo bahai khe bono khaijaknai, hinkhe chwng bo department o thangkha hinkhe chwng kaham wngnai ya borokno bo salaikha. Hinkhe tei chwrai achaimani pore je bahai khe rang puisa rok chwrai achaiwi chwla achai phuru khe bwswk manai, bwrwi achai phuru khe bwswk manai, hinkhe first chwrai achai phuru ni khe bwswk khe manai, aborok bo sai khna rwjakha. Paithak nini sinimung? Ang hinkhe obo o Jori Riya Debbarma, hinkhe ang hinkhe tini oro sinimung hinkhe SHG group ni wngwi nai tini o soba o sobapoti wngkha.